Илебез йәмгыятьчелеге 9 май еңеүҙең 73-нче яҙын ҡаршы алырға әҙерләнә. Ваҡыт алға тәгәрәгән һайын еребеҙгә еңеү килтергән, беҙҙең тыныслыҡ өсөн ғүмерҙәрен аямаған һуғыш ветерандарының сафы һаны һирәгәйә бара. Хәҙерге көндә Баймаҡ районында Бөйөк Ватан һуғышының тере шаһиттары 15 ветераныбыҙ имен-һау. Райондың Һәмән ауылында ла хәҙерге көндә 2 ветеран йәшәй. Уларҙы күрергә тип беҙ Һәмән ауылына юлландыҡ. Ветерандың өйөнә килеп етеү менән был йортта Бөйөк Ватан һуғышы ветераны йәшәй тигән яҙыу беҙҙе тантаналы төҫ менән ҡаршы алды. Ошо йортта Менәүәр Әминев үҙенең балалары менән көн итә. Менәүәр Әминев 1927 йылда ошо уҡ ауылда тыуа. Уның фронт юлы 1944 йылда башлана. Яңы 17 йәшен генә тултырған егет тыуған ерҙе фашист илбаҫарҙарынан азат итергә атлыға. Ҡыйыу егеткә ҡурҡыу тойғоһо ла ят булмай. Быға тиклем бер туған ағайҙарының һуғыштан хаттарын уҡып, үҙендә дошманға нәфрәт ия. Һуғыш бөтәһе лә онтала. Ошонда Сталинградты освобождать иткәндә кешеттән тапап үтәңдә итәң. Үлеп яталар бахыр. Кайна үлде. Атап киткәндә тип фәрәндә ята. Ундан куркыныс бит. Мин яшь кенә барып эләгә бу. Аллаһта. Дучу һуғыш булмаган. Мана онда гына гыддарда апарып үртәйдә коялар. Мана 80 килә. Немес бигерәк харавыз булды. 1944 йылдың декабрынан 1945 йылдың июленә тиклем 104-нче, артабан 203-нче уҡсылар полкында уҡсы булып Украинаның Градовка тигән ҡалаһында хеҙмәт итә. Ветеран ғәрәсәтле һуғыш йылдарының хәтирәләрен әле лә тетрәнеп иҫкә ала. Тәүле ана шул неместәрҙе бетеп барғанда мин эләктем папаның белән шунан сразу неместәргә эләктем мин. Тәүле. Анда учение булды. Шунда атҡанда стрелек беренсе закрадный отделение булды. Һәйбәт аттым. Япондар белән күп һуғышманыҡ беҙ. Бер айҙы ҡала еткермәнек, аларҙы көсө күп тә, ҡыуәтле лә аңдып ятҡас теге нәмәне аңдып барып атаң, шуны шикелде булды. Беҙ ағындыға барып, ҡаршы барып индек тә иттек мына. Шунда ранен булдым. Контужен булды ҡолаҡҡа. Шунан мына ҡулды, аяҡта ошо ерҙә пуля. Оны аҙаҡтан һуғыш бөткәс алды, йөрәне. Күрҙем инде, ҡыҙым. 52-нче йылға иттем мин. 2 йыл йөрөнөм армияла. 51-нче йылы йөрҙем. Хатыным һәйбәт булды. Ҡарап ултырҙы. Әсәй бит булды һәммә. Эшкә ҡайҙа ҡушса, шунда йөрөнө. Эшкә күп булды, аға күп эләкте. Менәүәр Аятбаева бөйөк еңеүҙе Хабаровск өлкәһендә ҡаршылай. Һуңынан 1-нче Алыҫ Көнсығыш фронты составында 1945 йылдың 8 августында Япония менән һуғышҡа инә. Ошо уҡ йылдың 18 августында ҡаты яраланып контузия ала. Төҙәлеп сыҡҡас, көнбайышҡа Германияға йөк оҙатып ҡаршылап йөрөйҙәр. Ватаныбыҙҙы фашист илбаҫарҙарын ҡотҡарғас та ул армия сафында ҡала. 1947 йылдың июненән 1951 мартына тиклем 120-нче батальонда уҡсы булараҡ хеҙмәт итә. Беҙҙең 5 ауылға ҡараған ауыл советында беҙҙең ауылда ғына 2 ветеран ҡалды. Бына Менәүәр ағай да, Әбүзәр ағай. Менәүәр ағай минең атайымдың бер туған ҡустыһы. Улар ир балаларҙан 4 булғандар. 4-нче иң бәләкәй ҡустылары Менәүәр ағай инде. Ул 27-нче йылғы 44-нче йыл көҙ һуғышҡа алына инде. Бында һуғышҡа ҡатнашып, аҙаҡтан Япон һуғышында булып ҡайтты инде. Һуғыштан ҡайтҡас, механизатор булып эшләне. Аҙаҡтан пенсияға сығыр алдынан ауылдан шәхси
сектордан инде һөт еді. Ул да Әбүзәр ағайдан икеле кордаштар 27 еллар заядлы охотник булдылар. Алар белән берәй мәҗлестә утырһаң, шу башынан алып бөткән сәтикте охотаны һөйләрдәр ине. Менә шундай икеле авылдан күренекле кешеләр булды. Туган ягына 1951 елда гына әйләнеп кайта. Ошо ук елда Өмүниса дигән кызга әйләнә. Улар бергә 7 бала үстереп аякка бастыралар. Хугыштан кайткас, Менәвәр Алатай озак елдар механизатор булып эшләй. Гомере буе һунарчы була. Күрһәткән батырлыктары өчен 2нче дәрәҗә Ватан һугышы ордены, Бөек Ватан һугышында күрһәткән батырлыктары һәм каһарманлыктары өчен, Японияны енгән өчен Жуков юбилей медальдары менән бүләкләнә. Haybat, hürmet iteler. Vallahi Allah'a şükür haybat ali yaşlı. Türkiye abim gitip vardı. Kabalandı. Олатай әлеге көндәле балалары менән бергә яшәй. 91 яшенә карамастан, әле лә дөньялыгы хәл вакыйгаларды күзәтеп бара. Әйткәндәй, газет-журналларда ул күзлекһез укый, өздөреп такмактарда әйтә. Бар ине бәдән сактар, кәһәтулы бер сактар. Halamdan tartağa erip singirke yıkkan saktar. Артабанғы безнең героебыз һәмән авылында туып үскән, әлеге вакытта ошында көн иткән ветеран Әбүзәр Әбүбәкир улы Ишмуратов. Ул 1927 елда дөньяга килә. 6 классты тамамлагач Тауган колхозында эш башлай. Бар илде кан илатып, Бөек Ватан һугышы башлана. Үсмер егетте тиҫтәрҙәре менән бер рәттән авыр эшкә тотынырга, атайҙарының хеҙмәт урынын алырга тура килә. 1944 елдың ноябрендә Әбүзәр Ишмуратов та ил һағына баса. 6 класс, 7 класс бет алманым. Һугыш башланып китте. Анан колхозда эшләргә туры килде. 1944 елда армия сафына киттем. Безне көнчыгышка җибәрделәр. Монголияла булдым. Монголиянан 45 ел японнарга каршы Ошқа кеттік. 6 ел, 2 елға яқын Қытайда булдым. Уҡсылар полкына тағайынләнгән яш егет немец илбаҫарҙары менән 100-100 килеп, алышҡан уҡсылар полкы тиңһеҙ ҡаһарманлыҡ күрһәтә. Әйе, илен һаҡлаған һалдаттарҙың һуғыштағы һәр көнө генә түгел, сәғәте, минуты ла батырлыҡ. 45 елдың август айында Манчжурияға, япондарға қаршы һуғышҡа сыҡтык. Хенган тауҙар аша. Шунда ең тәүҙә барып Япония түгел инде Манчжурияға ингәс, ул япондар Қытайдың яртысын баһап алғандар енді колонна итеп. Шунда ең тәүҙә бер станцияға бардык инде, шунда күрдек. Япондар белән күҙгә-күҙ ҡарашып атышырға тоғры килмәне, сөнки мен үҙем артиллерияла булғас, атаһың снаряд ҡайҙарып төшә, аныһын күреп булмай бит инде. Тәүге бер бәләкәй городмы, неме, поселокмы, шунда барғанда япондарҙың торған шасы булған, войсковый час. Шунда күрдек, беҙгә ҡаршы ныҡ һуғыш алмағас, үҙҙәре китеп барып бер тәрән яр аврак тейҙәр бит инде. Таваста аврак. Шунда ҡасып барып, үҙҙәре эстәрен телеп үлеп бөткәндәр, шунда һарыҡ шикелде. Тумыра эшеп яталар, беҙ барып иткән ваҡытта. Ҡайһылары шунда ҡыбырҙап, аҙыраҡ йәндәре бар ине. Тәүге көндә шулай булды. Смертниктар, беҙгә ҡаршы килгән булғандар, смертник тип атағандар аларҙы. Бөйөк Ватан һуғышы бөткәс, Әбүзәр ағайҙы япондар менән һуғышырға ебәрәләр. Шәп минометсы был һуғышта ла ил өсөн ғүмерен аямай. Ул Порт Артурҙа 6 йыл хеҙмәт итә.
Киләһе буынға теләктәр нәмә? Әле дөнья хәле тормыш насардан түгел, элекке вакыт һымак түгел бит инде, яшәү мөмкин, яшәргә теләк шул. Укыһындар, укыту беткәч, эшләһендар яхшы итеп, семья лашһындар, балалар үстерһендар, дөнья үтһендар шул инде. Укчылар полкының минометчыһы Әбүзәр Ишмуратов күкрәген наградалар менән биҙәп 1951 елда тыуған ауылына әйләнеп ҡайта. Ул тыныс тормошта ла үҙен тик яҡшы яҡтан ғына күрһәтә. Башта шофер булып эшләй, һуңынан колхозда ферма етәксеһе итеп ҡуялар. Ниндәй генә эшкә тотонһа ла, тик маҡтау һүҙҙәренә генә лайыҡ була. Тыныслыҡтың ҡәҙерен белгән ир уҙаманы тормош юлдашы Мәҙинә Вәлиулла ҡыҙы менән 10 бала тәрбиәләп, оло тормошҡа аяҡ баҫтыралар. Уларҙың һәр береһе ата-әсәһен ҡыуандырып, матур тормош ҡорған. Юл алмағаны аттарыма, юл алғаны, юҡлап ятҡаны, егеттәләр уянһыны. Был йортҡа килен булып төшкәнемә минең 17 йыл. Ҡайнымды мин тәүге күргәндән үк ул үҙемә сынапта олатай һымаҡ итеп тойҙом мин аны тәүге тапҡыр сынапта ҡайным тип әйтә алмай, олатай тип тә эндәшә торғайным. Сөнки ул минең олатай менән 1 йылғы ҡорҙаштар да. Ҡайнымды тәүге тапҡыр килен булып төшкәндән алып, ул шундай үҙ балаһы ла яҡын күреп үҙ йорттарына алдылар. Ҡайнам да һәйбәт кеше булды. Ҡайнымдың тик мәрхүм булғанына хәҙер 3 йыл булып китте инде. Ҡайным ул беҙҙең шундай йор һүҙле, һәр ваҡыт аҡыллы кәңәштәрен бирә ул. Бөтөн кешелә уның менән һөйләшкәндә хәҙерге заман менән оло кешеләр бит инде элеккесә һөйләй. Ҡайным беҙҙең ул тормош менән бергә үҙгәрә. Хәҙерге ваҡытта ул шундай аҡыллы кәңәштәрен бирә инде. Беҙ уның менән ғорурланабыҙ. Ул сынапта тере, тарихҡа тере шаһит. Менә шундай ял юлдан үткән, нисә йыл буйы бушта йөрөп ҡайтҡан бит инде. Әбүзәр олатай балаларының, йән-йәнсәрҙәренең ихтирам хөрмәтенә төрөнөп, киләсәккә яҡты өмөттәр бағлап, хыялдар менән бәхетле йәшәй. Билал ауыл хакимиәтенә 5 ауыл ҡарай. Бөгөнгө көндә беҙҙең Билал ауыл хакимиәтендә 2 бөйөк ватан һуғышы ветераныбыҙ Әминев Менәүәр һәм Ишмуратов Әбүзәр апа. 9 май байрамына һәр бер ауылда әҙерлектәр бара. Обелискаларҙы тәртипкә килтереү, саралар ойоштороу ҡаралған. 7 май көндө Һәмен ауылында сара уҙғарылды. Һинә 8 май көндө Билал, Өмөтбай, Күгедел ауылдарында саралар үткәреү ҡаралған. Һәр бер ауылда ветерандарҙы онотмайбыҙ. Уларға иҫкә төшөрөп, байрам саралары һәм башҡа төрлө сараларҙа иҫкә алып, ҡотлап торабыҙ. Бына ошондай бөтәбеҙгә лә өлгө булырлыҡ, көслө, ҡаҡшамаҫ рухлы, эшһөйәр кешеләрҙән үрнәк алырға тейешбеҙ. Ветерандарыбыҙға тағы бик күп еңеү яҙҙарын күрергә яҙһын.